les Vestales. Cherchant plus haut que moi l'espoir de ma pensée, j'ai trouvé la douleur dont je voulais mourir. Puisque je porte au cœur ta blessure insensée, ô volupté sans nom de l'amour sans désir. J'ai trouvé la douleur dont je voulais mourir. Si tu vis sous les cieux, ma chaste fiancée, je ne veux de pitié que dans ton souvenir, blanche apparition dont mon âme est blessée. Puisque je porte au cœur ta blessure insensée, je ne veux de pitié que dans ton souvenir. Si tu vis sous les cieux, ma chaste fiancée, je te dirai le mal qu'il est doux de souffrir. Ô volupté sans nom de l'amour sans désir, blanche apparition dont mon âme est blessée, je te dirai le mal qu'il est doux de souffrir, cherchant plus haut que soit l'espoir de sa pensée. Épris de cela seul que n'atteindront jamais ni terrestre désir ni ferveur sensuelle, j'ai dit aux cieux l'amour chaste dont je t'aimais, splendeur des marbres blancs, virginité cruelle. De l'antique beauté vision solennelle, pour entr'ouvrir encore la pierre où tu dormais, de Paros révolté j'ai fouillé les sommets, car je te sais vivante et te crois éternelle. Mais l'âme qui t'habite a des sérénités où se brisait le vol douloureux de mes rêves dans l'infini des cieux nocturnes emportés. Près de longs combats et de rapides trêves, vaincu de l'idéal, vaincu mais non lassé, j'ouvre à ces flèches d'or mon flanc toujours blessé. Je veux savoir l'amour permis aux cénobites qui, sous des vœux sacrés, étreint fidèlement son cœur vierge de tout mortel attachement et qu'aucun souvenir de volupté n'habite. Quand le charme trompeur de son rêve l'invite, ou d'oubli de l'heure et de l'isolement, quand les cieux et les lits fraternels seulement boivent, comme un parfum, son âme de lévite. Je veux savoir l'amour mélancolique et doux, des austères amants qui n'aiment qu'à genoux, ignorant des baisers les douceurs infinies. Comme les trahisons des espoirs décevants, et greffée sur mon cœur aux sèvres rajeunies, la fleur, la pâle fleur de ces tombeaux vivants. Vierge qu'un fol amour dans la mort a couché, Vestale sous vos cœurs étreignant des flambeaux, aux floraisons de lits par l'aurore fauchée, votre ombre est familière aux amis des tombeaux. Celles-là sont vos sœurs que nous avons cherchées, et dont le souvenir hante seul nos cerveaux, par les zèbres au front couronné de pavots, de nos flancs par un dieu vous fûtes arrachés. Épouses que le rêve amène à leur époux, ma blanche fiancée est-elle parmi vous, dans les cœurs où l'azur baise vos pieds de neige? Dites-lui que je pleure et, lui prenant la main, guidez-la par les cieux, le long du chemin, suivez-la d'un superbe et fraternel cortège. Si ton pied foule encore l'argile qui me pèse,
Que ne suis-je moi-même à l'argile rendu, mort glacé sous tes pailles, sous l'herbe étendue, sans brûler que le froid de son linceul apaise. Que ne suis-je mêlé dans la cendre qui baise, les plis traînants du voile à ton front suspendu, dans le monde vivant qui t'entoure perdu, et de mes vains débris t'étreignant mon aise. Je deviendrai un peu de tout ce qui te sent, de tout ce qui te voit, de tout ce qui te touche. Fleur, je me sécherai aux chaleurs de ton sang. Ou, fruit, je me fondrai aux saveurs de ta bouche. Je serai une proie à tout ce que tu veux. Je boirai dans l'air l'odeur de tes cheveux. Son être se disperse aux choses d'ici-bas, comme au buisson jaloux la blancheur de la laine, vent des cieux qui buvait, comme une coupe pleine, le sang sacré des morts, après les longs combats. Descendez, vent des cieux, et desséchez la plaine, si l'herbe y garde encore le parfum de ses pas, si l'air tiède du soir garde encore son haleine, descendez, vent des cieux, et ne le souffrez pas. Et secouez du front des grands arbres pleins d'ombre, les mystères muets et charmes sans nombre, que tout ce qu'elle voit ont apporté ses yeux. Doux gazon, bois géant, splendeur de la matière, vous ne me prendrez pas son âme tout entière. Dispersez-la plutôt, vent terrible des cieux. Ceux-là qui meurtrissaient leur chair sous des cilices, et sous l'âpre douleur des flagellations, n'avaient que leur sang seul à verser au calice, où boit la lèvre en feu de nos tentations. Pleins de seuls, ils goûtaient les amers délices, d'assouvir sans remords d'auguste passion, et, de leur seule mort volontaire complice, mouraient sous la ferveur des adorations. Leur supplice était doux et le mien m'épouvante, s'il faut qu'avant le temps, pour hâter notre amour, meure ton noble corps dans sa gloire vivante. Et je pleure, jaloux de ce bien sans retour, inexorable loi faite à notre hyménée, ta forme impérissable à périr condamnée. Quand la mort me rendra mon âme délivrée, l'ombre viendra poser sur mes yeux endormis la douceur des baisers que ma sœur m'a promis, l'ombre qui peuplera l'immensité sacrée. Gardien de mon espoir et de la foi jurée, au seul et triste amour que vous m'ayez permis, cieux vivant, dites-lui qu'elle en soit déchirée, le mal que j'ai souffert d'un cœur ferme et soumis. Quand la mort me rendra ton âme, ô ma colombe, je ne souffrirai pas qu'aux roses d'une tombe refleurisse l'éclat mortel de ta beauté. C'est dans l'oubli jaloux de ta splendeur cruelle que je veux à jamais, sereine volupté, boire tes longs parfums aux fleurs spirituelles.
L'ombre clôt le chemin d'un mobile horizon, que reculent mes pas sans en briser l'obstacle, enfermant dans la nuit, comme en un tabernacle, mon rêve qu'on meurtrit le jour et la raison. Le jour et la raison sont cruels au miracle de ta sainte promesse, âme sans trahison. Mais, pareil aux croyants assis dans le cénacle, de l'amour éternel j'attends la floraison. Quand l'aube aura brûlé, jusqu'au dernier, les voiles que dresse chaque nuit sur ses pas glorieux, je vous verrai, ma sœur, dans le cœur des étoiles. Et dans l'éclat sans fin du jour victorieux, je vous rencontrerai dans les cieux la première. Et nous nous aimerons longtemps dans la lumière. La nuit chemine et, sur ses pas silencieux, la poussière d'argent des astres s'est levée tout le long de la route éternelle des cieux. Vous gravirez ainsi la colline élevée. Vous fleurez mon espoir comme un lit ténébreux, vierge aux pas indolents que mon âme a rêvé, et, quand sur les sommets vous serez arrivés, des étoiles luiront sous vos pieds amoureux. Car le jour m'a brûlé de feu que je recèle, pour garder à la nuit sa jalouse étincelle, et porter à la mort un baiser surhumain. Cependant qu'elle vit, ma douce bien-aimée, seule vous baisez tout bas sa robe parfumée, grand bois agenouillé le long de son chemin. Vous m'avez, mon amour, contristé sans merci. Les jours sont loin ceux que l'attente consume, et de qui l'ombre seule a connu le souci. Quand l'aube intérieure en leur âme s'allume, et que leur vision, dans l'azur obscurci, se dresse lentement comme un brouillard qui fume, des mots inconsolés oubliant l'amertume, ils ne regrettent plus d'avoir souffert ainsi. Ils savent que le bien de n'aimer que des songes, et d'abolir l'affront des terrestres mensonges, et d'asseoir son bonheur dans la sérénité. Vous m'avez, mon amour, sans merci contristé. Les étoiles rêvaient sur le bord de la nuit, et j'étais à genoux. Vous n'êtes pas venu. À quoi bon te voiler durant que j'ai des yeux? Rien ne m'est inconnu de ton immortel visage et des splendeurs du fruit que, dans sa fleur sauvage, le soleil a mûri pour la moisson des cieux. De ta forme terrestre épiant le mirage, sous les dormantes eaux des bois silencieux, d'un immuable aspect j'ai conçu ton image et dressé, sous mon front, ton corps harmonieux. Je sais la pourpre errante au contour de ta bouche, où mes désirs jamais ne seront apaisés. Mais je maudis tout bas la puissance farouche qui m'a fait deviner la saveur des baisers et suspend, sans pitié de mes ardentes fièvres, cette vendange amère au-dessus de mes lèvres.